Esaki ta nos modelo nobo, e Kia Niro. E ta un auto sumamente nice, door cu ta hybrid vehicle. Ke men e ta usa gasolin y plus tambe e ta usa coriente. Men e auto con e auto aki ta traha, e ta motor 1.6 liter, 4 cilinder. Ora bo ta coriendo rond di abou di 50 kilometer pa ora, e auto ta full coriente. Anto ora e coriente baha, e motor mes ta start pa charge of tambe tin su braking, ora bo brake tambe ta charge baterianan. Anto tambe ora bo ta coriendo duro cu nele ke ariba 80 kilometer pa ora, tur dos motor ta trahando of e motor so ta trahando, cual ta nice di dje. E ta bin cu su luznan led dilanti, mira bo ta wak luznan led, esey ta su color blanco, anto bo primi bo pone bo richtingwijzer, e ta bira oranje, masha bunita mes. E tin su projector lightsnan dilanti. Mena bo ta wak na banda di auto e ta e tin su two tone cual ta bo tin su high gloss black trimsnan tambe e color mes di auto. E auto tin un diseño unique mena bo ta wak e ta bin cu su spielnan ora bo yega cerca di auto spielnan ta habri of cera e tin su luznan den spiel tambe. E ta bin cu su shark fin mena bo ta wak parti patras. E auto ta ekipa cu un backup camera y un backup sensor. Tambe ta bin cu sorinan 18. Ariba e yabi aki bo tin bo lock, unlock y tambe start. Bo tin bo remote start cuando bo paga e auto. Bo por habi bo bentananan tambe via e remote di e yabi y tambe cera bo bentana. Na parti paden no por wak asina bo sinta den stoel e tin su push start button pa bo start e auto. Tambe ta bin cu su dos screennan grandi. Bo tin un 10.25 inch screen net dilanti bo cu ta wak bo RPM, bo ta wak, bo ta wak con, con, con zuinig ta coriendo, si ta riba EV mode, cual ta electric vehicle mode, of e ta coriendo riba gasolin, tambe su kilometer stand eseinan. Y tambe mas otro informacionnan cu di bo service, tur eseinan. Otro banda, banda rechts, cual ta e radio, e radio bo ta haya un touchscreen, touchscreen radio cu ta bin cu Apple CarPlay y Android. Otro featurenan cu tin tambe cu bo por gewoon tira bo celular met mei na e dashboard. E tin su wireless charger, e ke men bo no di plug nada asina. E auto tambe tin varios C charger den e auto. Di manera bo ta wak parti patras e tin un luggage room bastante grandi cu bo vet kico cu ta aden. Tambe e stoelnan ta baha cu bo por hinca mas cos den dje. E auto aki ta bo ta haya na Top Car pa 65.508. E ta e ta un prijs basta atractivo pasobra e ta un auto combina electric vehicle cu gasolin ke men cual ta hybrid. Nos tin basta den stock so nos sa cu ta bay bende bon. Tambe pasa test drive wak si bo gust'ele. Unico cu bo mester trece bo rijbewijs, bo bo rijbewijs of ID of bo trece bo payslipnan, nos ta manda tur cos banco, nos ta traha cu tur banco. Tambe nos tin mas autonan den stock, pero nos a caba haya hopi Sportage den stock tambe, es modelo nobo di Sportage. Nos ta warda bo na Top Car. Tambe patras di mi nos tambe tin un par Nissan den stock tambe.